عليكم. غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال لي نومبر كومبلكس. قبل واحد دقيقه فقط غنخرجوا النتائج. بالنسبه للاغلبيه راه خدا النتائج ديالو يوم الجمعه او السبت. دونك كنهنئ التلاميذ اللي حصلوا على معدلات جيده، وكنتمنى انهم يواصلوا العمل ديالهم باش يحققوا الهدف ديالهم المنشود، وتلامذوا اشد كذلك على ايدي التلاميذ اللي حصلوا على نقاط متوسطه او دون متوسط. يعني كنطلب منهم انهم يبذلوا مجهود اكثر، يضاعفوا المجهودات ديالهم وما يفقدوش الامل، وانه دائما ان لكل يعرفوا ان لكل مجتهد نصيب. يعني خصهم يعملوا ويجتهدوا، وربي ما غاديش يخيبهم ان شاء الله، وغادي يحققوا كذلك الاهداف ديالهم. والهدف الاول اللي هو النجاح بنقاط جيده ان شاء الله. غادي نرجع للدرس ديالنا. دونك la dernière fois شفنا لا فورم تريغونوميتريك ولا تعرفنا على لا ديفينيسيون ديال لا فورم تريغونوميتريك. عطيت ان اكزامبل، كنت خدمت لو بروميير اكزامبل هو z égale à 1 plus i. دونك غادي نحاول نصحح لي 3 اكزامبل اللي بقاو. Donc le deuxième exemple اللي عندكم z égale à racine de 3 moins i. Donc on a toujours أول خطوة هي كنحسبوا le module ou bien المعيار. Donc on a c'est la racine de 3 au carré plus 1 au carré. Bon في الأصل c'est plus moins 1 le tout au carré, donc c'est plus 1 au carré راه شرحناها. Donc égale la racine de 3 plus 1 هي 4 égale à 2. Donc z égale à 2. Donc facteur de racine de 3 sur 2 moins 1 demi fois i. Alors رجعنا داك le tableau de valeur ديال les rapports trigonométriques. هذا c'est cosinus de pi sur 6. Donc moins i sinus de pi sur 6. Alors شنو قلنا؟ خص بالنسبه لا فورم تريغونوميتريك خص يكون هنا عندنا توجور بلس كوس بلس اي سينوس كاينش موان. دونك تو سامبلومون هنايا غادي نرجعوا لي بروبريتي اللي كنعرفوا ديال الكوسينوس اي سينوس. راه كاين بروبريتي هنا غنحتاجو نخدموا بهم. الوغ اللي كيعرف يخدم بلو سيركل ممكن يخدم بلو سيركل، اللي ما كيعرفش غادي ياخد لي زيكسبرسيون ولا لي ريلاسيون غادي يحاول يعقل عليهم. دونك عندي الا خديت ان بوين ام دابسوس كورفيليني اكس الا بقيتو عاقلين. دونك هنايا الا خديت هذا لو بوين ام اكس يعني لا ميزور ديال هاد لونغل هي اكس. دونك قلنا بالنسبه للكوسينوس هو هذا هو الكوسينوس اكس، وبالنسبه للسينوس وهذا كنديرو لا بروجيكسيون سور لاكس و y. دونك هذا هو سينوس. دونك الا شفنا لونغل موان اكس الو ابوبري هذا بغينا درتو ان تري بون سيركل راه يجيكم هذا. دونك هذه هي سي موان اكس. دونك موان اكس غتلاحظ راه عنده لو ميم كوسينوس مع اكس وعندهم دي سينوس كي سون اوبوزي. يعني لا ريلاسيون اللي غادي نخدموا بها هنايا شنو هي سي كو راه فين غادي نكتبوها هنا. بون نكتبوها هنايا. دونك كوسينوس موان اكس ايغال كوسينوس اكس اي سينوس موان اكس ايغال موان سينوس اكس. الوغ ديال لا ريلاسيون اللي غنستعملوا بها هنا غادي كنقولوا ان كوسينوس سي اون فونكسيون بير، سينوس سي اون فونكسيون امبير. دونك هنا زد شكون غيتكتب لينا زد؟ دونك زد ايغال دونك باش نتخلصوا من هاد لو موان هذا دونك سي دو فوا هنا لو موان غادي ترجع عندي موان سينوس سي سينوس موان اكس. دونك سي غترجع عندي بلس اي سينوس موان بي سور 6 موان سينوس بي سور 6 هي بلس سينوس دو موان بي سور 6. وهنا في لا فورم تريغونوميتريك خص يكون عندي لو ميم اونغل، ميمكنش انا نكتب بي سور 6 وانا نكتب موان بي سور 6. دونك هنايا شنو غنديرو؟ كوسينوس
عندنا بي سور 6 سي كوسينوس موان بي سور 6. دونك هنايا كنحصلو على لا فورم تريغونوميتريك دو زد، c'est-à-dire que z la forme trigonométrique ديالها c'est 2 moins pi sur 6. donc ملي كيكون عندي موان في السينوس ولا في لا بارتي ايماجينير، دونك كنستعمل هاد لا ريلاسيون هادي سينوس موان اكس سي موان سينوس اكس، cosinus moins x c'est cosinus x. Alors je passe le troisième exemple. Alors là c'est 3 et un c'est 4. Alors le troisième exemple, عندنا z égale moins 1 plus i racine de 3. دائما نفس الطريقة. Donc on calcule le module, c'est racine de moins 1 au carré plus racine de 3 au carré, c'est-à-dire 1 plus 3, racine de 4, c'est 2. Donc z égale, c'est 2 facteur de moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2. Là, le tableau, عندنا 1 demi, c'est cosinus pi sur 3. On a moins cosinus pi sur 3 plus i sinus pi sur 3. Racine de 3 sur 2 et sinus pi sur 3. كذلك هاد لو موا مخصوش يبقى عندي هنا. دونك انا شنو غنستعملو aussi ان عندنا moins cosinus x شكون هو سي cosinus pi moins x، وعندنا sinus pi moins x كذلك هو عندنا سي سينوس اكس. الوغ الى رجعنا لو سيركل اللي عندي هنا، الا كان هذا هو عندي اكس، الوغ بي موان اكس غادي يكون هو بي، هنايا عندي بي حيدت منه اكس، دونك عندي هذا هو سي بي موان اكس. بي موان اكس عندها لو ميم سينوس كو اكس، وعندهم دي كوسينوس كي سون اوبوزي. هي باش غنخدمو هنا كوسينوس بي موان اكس سي موان كوسينوس اكس، و سينوس بي موان اكس سي سينوس اكس. دونك هنايا زد كي غيتكتب لي، دونك زد ايغال، دونك زد ايغال دو فوا، دونك سي كوسينوس بي موان بي سور 3 بلس اي سينوس بي موان بي سور 3. وهنا كذلك خص يكون عندي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا، ما يخص يكون عندي لا موان لا هنا ولا هنا. وتقولوا لي راه كاين هنا ما عندناش علاش ما خليناش، مي خص يكون عندي لو ميم اونغل، ما يمكنش انا نكتب بي سور 3 وانا نكتب بي موان بي سور 3 نفس الزاويه. دونك كنبحث على لي غولاسيون اللي غادي يمكنني باش نحصل على نفس الزاويه. دونك عندي كوسينوس بي موان اكس سي موان كوسينوس اكس، و سينوس بي موان اكس سي سينوس اكس، هي هادشي اللي عندي هنايا. دونك هذه العلاقه اللي غتنفعني، وكنحصلوا على la forme trigonométrique de z. Donc c'est 2 fois 3 moins pi c'est 2, donc cosinus 2 pi sur 3 plus i sinus 2 pi sur 3, c'est-à-dire z égale 2 pi sur 3. donc كنظن برا غادي تعرفوا la forme trigonométrique. donc trigonométrique راه ساهله، غير هاد لي غولاسيون كاين 3 غولاسيون تعرفوهم صافي، راه غادي تعرفوا تخدموا انا هنا عطيت كاع الحالات اللي ممكنه. نعطيت هنا عندي عادي هي الاولى، هنا عطيت موا هنايا، وانا عطيت موا هنا، عطيت هنا لي دو موا. هما لي 4 كا اللي ممكن يكون عندكم، ما كاينش شي كا واحد اخر. الوغ لو 4e كا شنو عندنا؟ z égale moins 1 moins i. دائما كنبداو بلو مودول، سي لا racine de moins 1 au carré c'est-à-dire 1 au carré plus moins 1 au carré c'est-à-dire 1 au carré, donc c'est racine de 2. donc z égale c'est racine de 2 شنو غتجيني هنا؟ c'est moins racine de 2 sur 2 moins i racine de 2 sur 2. انا نقصت واحد المرحله باش نتوما تعلموا شويه تخدموا بالزربه ولا تبان لكم لي ريزولطا ديريكتومون. دونك هنايا راه سي 1 sur racine de 2 اللي هي racine de 2 sur 2 باينه. دونك ايغال، عندك شي واحد يقول لك خصني نعمل هاد موا نخرجو لبرا وانا لقيت زائد،
toujours هذا لو نومبر اللي هنايا اللي هو قلنا سي اللي هو المعيار هذا خصو يكون بوزيتيف اللي هو لو موديول خصو يكون توجور. راه فاش كتبنا ار قلنا خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، ميمكنش نخرج هاد لو مون نقول انا تهنيت منه. دونك هنايا سي راسين دو 2 هنا شنو غتجيني سي موان كوسينوس اللي كنعرف انا هذا سي كوسينوس بي سور 4 موان اي وهذا كنعرفو سينوس بي سور 4. دونك هنا باقا لي موان. دونك هنا كذلك غادي نخدم بلا troisième غولاسيون اللي خصني نعرف وان كوسينوس بي بلس اكس égal moins cosinus x et sinus p plus x égale moins sinus x. toujours il مشيت le cercle اللي عندي دونك الا كانت هذه هي بي دونك غنزيدها x يعني غتجيني ابوبري غتجيني هنايا دونك ها هي x زدتها بي ولا ها هي بي وزدتها x دونك هذه سي بي بلس x. غتلاحظوا عندها كوسينوس راه هو اوبوزي مع كوس اكس وعندها كذلك سينوس راه اوبوزي مع سينوس اكس. دونك هادو هما اللي غادي نخدمو بهم. بون اون جينيرال كاين واحد دو زوت ممكن نشوفوهم في لي زيكزارسيس. دونك سي دونك ابري شنو غتجينا دونك زد ايغال راسين دو 2 دونك كوسينوس بي بلس بي سور 4 بلس اي sinus pi plus pi sur 4. C'est-à-dire z égale à racine de 2, donc 4 plus 1, c'est-à-dire cosinus 5 pi sur 4 plus i sinus 5 pi sur 4. Donc z égale c'est racine de 2, 5 pi sur 4. Donc je crois que c'est clair. D'abord la forme trigonométrique اللي متبعين معايا راه خصهم يعرفوا يخدموها هادي ما فيهاش شك. alors après donc شنا la forme trigonométrique شنا des exemples. alors après شنو عندنا quelques propriétés ديال la forme trigonométrique. alors عندي si z est le nombre complexe de forme trigonométrique rθ, alors z bar c'est r moins θ. كنظن راه باينه هي اللي عاد درنا راه درنا 1 plus i ودرنا 1 moins i ولا درت racine de 3 moins i. وعندنا كذلك moins z c'est r plus c'est il a pour forme trigonométrique donc r pi plus θ. c'est-à-dire خديت انا un exemple خديت كنعرفوا شنا ان 1 plus i شنا في l'exemple c'est racine de 2 pi sur 4 هذا راه عاد خدمناه. donc le conjugué شنو هو le conjugué هو 1 moins i 1 moins i ها هي c'est r moins θ. c'est-à-dire الا كنت خدمت 1 plus i راه je peux déduire 1 moins i عندي الحق c'est racine de 2 moins pi sur 4 moins z شنو هي سي moins 1 moins i. كذلك الا كانت عندي هذه الا كنت خدمتها ولقيتها je peux déduire moins z c'est toujours cr اللي هو racine de 2 وراه خدمناها donc c'est pi plus pi sur 4 donc c'est 5 pi sur 4. donc هنايا je peux déduire الا كنت خدمت par exemple z عندي la forme trigonométrique de z واحتاجيت ل z bar ou bien le moins z je peux déduire j'ai le droit. bon هي عندنا في le cours. alors après il a كان عندي z c'est r θ et z prime c'est r prime θ prime. alors z fois z prime c'est r prime θ plus θ prime. alors ce sont des propriétés qu'on peut montrer. donc le produit la forme trigonométrique ديال le produit كناخذ le produit des modules ou la somme ديال les arguments. alors انطلاقا من هذه bien sûr je peux déduire que z à la puissance n c'est r à la puissance n fois n θ. alors l'inverse c'est 1 sur r moins θ et puis le rapport c'est r sur r prime θ moins θ prime. هادو aussi des relations اللي كنخدمو بهم bien sûr. donc هنايا un exemple écrire sous la forme trigonométrique c'est-à-dire اكتب على الشكل المثلثي عندنا z في هاد les 3 cas.
Donc, on a déjà donc on va déduire pour appliquer la propriété. Donc, dans le premier exemple, z c'est 1 plus i facteur de 1 plus i racine de 3. Donc, déjà, on a 1 plus i racine, c'est racine de 2 puis sur 4. On a 1 plus i racine de 3. Mais vous pouvez le faire à Sahel. Donc, il est le module, c'est 1 au carré plus racine de 3 au carré. Donc, c'est 4 racines, c'est 2. Donc, 2, 1 demi, c'est-à-dire, c'est sur 3. Donc, z. Donc, le produit z, il y a donc c'est le produit des modules, c'est-à-dire 2 racines de 2, et puis la somme des arguments. C'est-à-dire, c'est 2 racines de 2, 3 fois 4, c'est 12, 3, donc c'est 7 pi sur 12. Alors, le deuxième exemple, on a un rapport. Deuxièmement, z égale à 2i sur 1 moins i. Alors, 2i ما خدمناهاش ممكن نخدموها. 2i c'est 2. C'est 2 facteurs de 0 plus 1 i. ممكن نكتبو هادي هي. وإلا حسبتو le module c'est 2. Donc 2 facteurs. Donc شنو هو 0 عندنا في داك لو طابلو؟ 0 هو c'est cosinus pi sur 2 plus i sinus pi sur 2. Pardon. Donc 2i égale donc 2 pi sur 2. وعندنا moins i خدمناها أو خدمنا بحالها. Donc c'est racine de 2 moins pi, c'est le conjugué de 1 plus i, donc c'est moins pi sur 4. Donc z شنو غادي تكون عندنا؟ غادي تكون عندي r sur r prime, c'est-à-dire 2 sur racine de 2, وغتكون عندي pi sur 2 moins, c'est-à-dire غترجع لي plus pi sur 4. Alors المسائل اللي كتحسب كنحسبوها 2 sur racine de 2 هي racine de 2. On a pi sur 4 نضرب في جوج plus 1, donc c'est 3 pi sur 4. Voilà, on a la forme trigonométrique via le rapport. Alors le dernier exemple, c'est z égale, donc troisièmement, z égale racine de 3 moins i à la puissance 6. Donc on a donc racine de 3 moins i égale, donc c'est 2 moins pi sur 6, donc c'est 2 moins pi sur 6. Donc z égale, donc on a la puissance qu'on a 2 à la puissance 6, on a 6 fois moins pi sur 6. C'est-à-dire, je vais c'est 2 à la puissance 6, c'est moins pi. Ok? Donc, les relations, les opérations sur les formes trigonométriques, comme bien sûr. J'espère que vous avez compris, mais c'est avec le travail, ça fait rader de temps. Alors, on passe à autre chose. Alors, après, c'est qu'on peut déduire. Alors, à partir de les propriétés, les on peut déduire l'argument, l'argument de le produit, c'est la somme des arguments. L'argument de z à la puissance n, c'est n fois l'argument de z. L'argument de z, la z prime, c'est argument de z moins argument de z prime. Donc l'argument de le produit, de deux nombres complexes, c'est la somme des arguments, toujours modulo de pi. L'argument de la puissance, c'est n fois l'argument de z, toujours modulo de pi. Et puis l'argument de z sur z prime, c'est l'argument de z moins l'argument de z prime, c'est toujours modulo de pi.
Alors des relations les après ممكن نحتاجوهم في les exercices. Alors je passe شنو عندكم après c'est voilà عندكم c'est la mesure d'un angle, la mesure d'un angle et l'argument, c'est-à-dire la relation entre la mesure d'un angle et l'argument du nombre complexe. Alors, on a de la relation si AZA, BZB, CZC et DZD sont 4 points, bien sûr, distincts ou bien différents. 4 نقط اللي هي مختلفة. Donc, la mesure de l'angle ABCD, c'est tout simplement l'argument de ZD moins ZC sur ZB moins ZA modulo 2pi. Bien sûr, des choses qu'on peut montrer. Déjà, l'argument de Z, c'est la mesure en radian de l'angle UOM. بقينا شفناها في التعريف ديال عمدة عدد عقدي. قلنا إلا كان عندنا لو بوين M اللي هو l'image d'un nombre complexe Z. عندي هنايا UV OUV هو la base ديال le repère. Donc قلنا بأن l'argument de Z هو la mesure ديال هاد l'angle UOM. UOM c'est l'argument de Z. Alors on peut montrer aussi que UAB il a un vecteur AB. Il a un vecteur AB toujours sur le plan complexe. Un vecteur AB. Voilà. Donc toujours AB, AZA, B, ZB. Donc il existe toujours un point M tel que OM, le vecteur OM égale le vecteur AB. Donc l'argument des Z اللي هو la mesure ديال هاد l'angle غادي تكون aussi هو la mesure ديال هذا اللي هو l'argument ديال ZA moins ZB. Donc هنايا UAB c'est l'argument de ZB moins ZA. Et en général كنحصلوا على la mesure ديال un angle ABCD, c'est l'argument de ZD moins ZC sur ZB moins ZA. Bon, il y a tout simplement la relation de Charles pour les angles. Donc, on a هذه أنا ناخد AB. Bon, هاي كنعطي idée باش نعرفوها منين جات. L'angle ABCD, je peux l'écrire, c'est l'angle ABU plus l'angle UCD. J'ai le droit. On a dit c'est la relation de Charles pour les angles orientés. ABU, il y a moins, c'est moins UAB. On est à plus UCD. Donc, on a dit argument de ZD moins ZC moins argument de ZB moins ZA. On a l'argument de Z moins Z prime, il y a argument de Z sur Z prime. Donc on va la propriété là. Ok. Alors comme tu as c'est la mesure de l'angle donc on va l'appliquer. Donc on a 3 points A, B, C. En tout cas, il a besoin de la preuve je peux le refaire. Donc pour gagner du temps, peut-être رؤوس الأقلام mais ما فيهاش حاجة صعيبة راه باينة. Alors on a ناخدو par exemple 3 points A, B et C. C'est déterminer une mesure de l'angle CACB. Donc حدد قياسا للزاوية CACB et puis déduire la nature du triangle ABC. كذلك هذا التمرين اللي هو التمرين التطبيقي واللي خصنا نعرفوه bien sûr. Hop. Alors, vous pouvez bien sûr essayer. Donc, il y a une mesure de l'angle CACB. Donc, CACB, la mesure. Alors, par définition, c'est l'argument de ZB moins ZC sur ZA moins ZC modulo 2pi. C'est la définition. L'argument c'est l'argument qu'on a l'affixe le vecteur
وهنايا لا فيكس ديال هاد لو فيكتور، دونك هذا على لا فيكس ديال هذا. نظن واضح. دونك هنا خصنا لارغومون باش نحددو لارغومون ديال ان نومبر كومبلكس، خصنا لا فورم تريغونوميتريك. الوغ ملي كنا كنحددو لي فورم تريغونوميتريك ديال لي بوين اللي خدينا، مثلا الا رجعت لو ديرنيي اكزومبل اللي هو موان 1 موان اي، هنايا فاش كنكتب زد ايكال راسين دو 2 5 بي سور 4، هذا سي لو مودول دو زد ايكال راسين دو 2، وهذا سي l'argument de z. L'argument de z c'est 5 pi sur 4 modulo de pi. donc اول هدف اللي ممكن نستنتجو، ولا اول نتيجه ممكن نستنتجوها من لا فورم تريغونومتريك سي l'argument de z. وعمده z ممكن نستنتج العمده ديال z انطلاقا من الشكل المثلثي. هنا فاش قرينا العمده خدينا دي زيكزامبل هما بارتيكولير، وقلنا باش نعرفوا العمده ديال اي نقطه ضروري خصني نعرف لا فورم تريغونومتريك ولا الشكل المثلثي. دونك غادي ناخدو هاد لو نومبر هذا وخصنا نعطيو sa forme trigonométrique. Donc ZB moins ZC sur ZA moins ZC égale, alors ZB c'est moins 3, moins ZC donc c'est moins 1 plus 2i, ZA c'est 3 plus 2i, moins ZC donc c'est moins 1 plus 2i, égale, donc égale c'est moins 4 plus 2i, 3 moins 1 c'est 2 plus 4i. J'espère mes comptes chez Khata. 3 ZA il y a 3 plus 2i moins ZC. Voilà, yeah. Bon, on a qu'à l'achdo qu'il y a 2 هنا وكاين 2 هنا, donc je peux simplifier par 2. Je m'entends il y a moins 2 plus i. Et là, il y a 1 plus 2i. Alors, on a l'exemple précédent, on a la forme trigonométrique ديال un rapport. يعني الا جيت نخدم هذا بوحدو وهذا بوحدو عاد جو ديدوي راه ممكن، مي الا خدمت هذا، الا خدمت عندي موان 2 بلس اي، الا خدمت لو موديول ديالو شحال غادي نلقى سي راسين دو موان 2 كاري يعني 4 بلس 1 سي راسين دو 5. يعني هنايا خصني نضرب في راسين دو 5 ونقسم على راسين دو 5. الوغ الا مشيت في هاد الطريق هذا بالنسبه لداك الجدول اللي فيه لي رابور تريغونومتريك ديال لي زونغل اوزويل، ما عنديش انا راسين دو 5 في لو دوميناتور، ما عنديش كاع راسين دو 5 كدور تما. يعني هاد الطريقه هادي راه ما مخرجانيش. يعني باش نخدم الباسط بوحدو، هنا الباسط اذا حددنا لا فورم تريغونومتريك ديال الباسط بوحدو اي بي ديال المقام بوحدو ما غاديش تخرجنا. يعني باش حسبنا لو موديول ديال الباسط لقينا راسين دو 5. راسين دو 5 هاد لو نومبر ما عندناش كاع داك لو طابلو ديال لي فالور ديال كوسينوس اي سينوس. دونك هنا qu'est-ce qu'on va faire, on va l'écrire sous la forme algébrique et puis déduire la forme trigonométrique. Donc c'est moins 2 plus i, facteur de 1 moins 2i. On a multiplié par le conjugué. On a z fois z bar, on a c'est x carré plus y au carré. Donc je vais après, je vais c'est moins 2. Moins 2 fois moins 2, ça fait plus 4i. Donc plus i moins 2i au carré sur 5 égale. Je me rajouter à moins 2. Bon, plus 5i. Moins 2 fois moins 1, c'est plus 2 sur 5. Donc, je me rajouter à moins 2 plus 2, c'est 0. Rajouter 5i sur 5. Donc, égale à i. Alors i, c'est la même chose. Donc i, c'est la forme trigonométrique, c'est 1 pi sur 2. Donc je vois l'argument dial z b moins zc sur za moins zc voire pi sur 2. Donc la mesure de l'angle CA CB égale pi sur 2 modulo de pi. Voilà, on a la mesure de l'angle. Alors après, talbina
La nature du triangle. La nature du triangle ABC. Alors, bien sûr, on a un rectangle. On peut déduire autre chose. Donc, on a, deuxièmement, donc on a, ZB moins ZC sur ZA moins ZC égale à 1 puis sur 2. Donc, le module le nombre هذا, le module de ZB moins ZC sur ZA moins ZC égale à 1. D'accord? Donc, on a la forme trigonométrique, le module, l'argument. L'argument de ZB moins ZC sur ZA moins ZC, donc égale pi sur 2 modulo de pi. On a le module, le rapport, c'est le rapport des modules. Il y a ZB moins ZC. Et là, on a ZA moins, là, le module de ZA moins ZC égale à 1. Et c'est la mesure de l'angle libyen. Et CA, on a ZC. Et CA, CB égale pi sur 2 modulo de pi. Donc, on a le module égal à 1, c'est-à-dire que le module de ZB moins ZC égale le module de ZA moins ZC. Je connais le module. L'interprétation géométrique, c'est la distance CB égale la distance CA. Et CA, CA, CB égale pi sur 2 modulo de pi. Donc, je vais isocèle et rectangle en C. Donc, ABC est un triangle isocèle. Et donc, مثلث متساوي الساقين وقائم الزاوية في C. Et rectangle en C. Voilà que c'est clair. Donc, toujours, نيكي يكون عندي اللي كنلقى هذا كنلقى la forme trigonométrique 1 pi sur 2 يعني اللي هي I. هذا le nombre هو I اللي هو 1 pi sur 2 دائما راه خصني نخدم بهذا ملي كيكون هذا 1 يعني هذا لو موديل هذا يقال لو موديل هذا يعني هاد لا ديستانس هذه يقال هاد لا ديستانس و بي سور 2 بيان سور باينه سي لا ميزور دو لونغل هي بي سور 2 دونك جو كوا جو في ماريتي لا بقات لنا شنو بقى لنا ليكسبرسيون كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون اي بي ديال لو مونتي سي. Alors عندي un exercice je crois غادي نخليه لكم هنا. Vous pouvez le faire pour la prochaine fois. هذا c'est un exercice classique واللي خصكم تعرفوا. دونك هنايا عندي دو نومبر كومبلكس عندي Z1 هو هذا وعندي Z2 هو هذا وعندي Z هو Z1 على Z2. Alors اللي مطلوب هو la forme trigonométrique ديال Z1 وديال Z2. Donc écrire sur la forme trigonométrique. اكتب على الشكل المثلثي Z1 و Z2 puis déduire الشكل المثلثي ديال Z la forme trigonométrique ديال Z. Et puis après on va écrire Z sous sa forme algébrique. Z toujours il y a le rapport غادي تكتبوه على الشكل الجبري. Et puis après le but هو déduire cosinus pi sur 12 ou sinus pi sur 12. Alors le tableau avec le tableau اللي عندنا فيه pi sur 4 pi sur 6 pi sur 3 pi sur 2 et puis يعني عندنا نسب مثلثيه ديالهم. مي هنايا استعمال هاد الفكره هذه جو بو ديدوير كوسينوس مثلا هنايا عطاوني بي على 12 كيف كان ممكن في ان اوتر اكزامبل تكون عندي 5 بي على 12 ولا 7 بي على 12 ولا توت ان اوتر اونغل على حسب لو شوا اللي هنا كناخذوا ديال هاد لي دو نومبر كومبلكس. Alors la dernière question, c'est montrer que Z2 à la puissance 2020 est un nombre réel. شنو هو un nombre réel قلنا هو اللي فيه la partie imaginaire ديالو il est nul. Alors essayez de faire cet exercice pour la prochaine fois et bon courage et à la prochaine vidéo Inch'Allah. Merci.